Ngunya na simana dagos ng pigdeklarar kang pag-asaan pagpuon kan tag-uran o rainy season. Saro sa mga nahahandal digdi ang paratinda ning prutas sa simpadre de pamilya na si Tatay Roman. Sabi niya, dakula ng gadang epekto kang pag-uuran sa iyang dilihensya. Diit ang kita kaya ang resulta, lugi ang negosyo. Ngunyan may pigbabantay na bagyo ang pag-asa. Ini ang bagyong Chedeng. Laom ni Tatay Roman na daiman lugod ining makaapekto sa Bicol. Puro utang yan. Kaya pag nagkaga kay mga bagyo o kaya uran na makusang ang uran, diyan kami nalulugi ang mga panindami. Minsan, nakakabaon-baon kami sa utang dahil gawa nga yan ng mga epekto ka ng mga bagyo, uran. Minsan nalalapa ang mga panindami dahil mga prutas ang tindami. Diyan kami nalulugi. Sigun sa pag-asa, harayo pa man ang bagyo sa Bicol. Alagad na mamantenir kay ni ang kusog bilang tropical storm, asin naghihiro sa panorting direksyon sa kaskas na 10 kilometro kada oras. Si Chedeng inaasahan na daiman directly makakaapekto sa any landmass area kang sa tuyang nasyon, particularly sa Bicol region. So actually, kung mahihiling nindo yung difference kang bulletin kasubagong alas 5 ning aga, kanina westward pa siya, ngunyan pa northward. And then yung coordinates niya mas harayo na sa landmass compare kanina. So pataas na siya sa upper right boundary corner kang Philippine Area of Responsibility. Dugang pa kan pag-asa, hibabaan posibilidad na magkaigwa inining direktang epekto sa Bicol. Alagad yaw ng posibilidad na magkaigwa inining epekto sa habagat na posible naman magdara ng pag-uuran sa rehiyon. Patuloy kitang mag-update kaning si Chedeng dahil sa ang gibo talaga ta is continue monitoring at sana magtuloy-tuloy na ining track niya. So actually medyo masarayo ang track niya compare katong kay Betty. But then data ina-overall ang mga bagay, that's why we continue to monitor. Sa ngunyan, laoman sigun sa pag-asa, ang paburo bagong panahon, urog ng nasa transition period pa sana. Posibleng maka-eksperyensya ang Bicol nin maluway sundo makusog na pag-uran. Daguldol asin pagkikila na madura nin 30 minuto sundo sa 2 oras. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.